بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lape, benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou koumanse, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ti moman ki nou pou pase ansam la, li fer nou profite o maximum de sa bann konesans, informasion ki nou pou gagne la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa bann konesans la, sa bann informasion la, li travers nou zorey, li desann dan nou leker, e li tradwir dan nou bann aksion de toulezour. Alor, bann frer e bann ser, nou retrouv nou dan enn gran mwa ki ranpli avek benediksion. Enn mwa ki ena plizier ibadat ladan ki li rekomande, e enn parmi bann pli gran ibadat se siyam, samem ki nou dir siyam Ramadan. Ki lobzektif deryer sa siyam, sa roza ki nou tou nou pe obzerve la? Se kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Quran, dan soura nimero 2, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O bann ki ena iman, o bann krwayan, lezenn finn et preskri lor zot parey kouma li ti preskri lor bann ki ti avan zot, avek lobzektif, se kouma Allah dir, لعلكم تتقون, afin ki zot akerir taqwa dan zot, afin ki zot akerir taqwa dan zot. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala li finn preskrir sa ibadat la, e kifer Allah subhanahu wa ta'ala li pe atann de nou, apre ki nou obzerv sa ibadat la, nou gagn taqwa? E pou ki nou gagn taqwa, avan ki nou reponn sa de kestion la, pou ki nou gagn taqwa Allah subhanahu wa ta'ala dan nou, dan leker, li pa selman ki nou res san manze, san bwar, pran depi lematin ziska kouse disoley. Non. Li pa zis ki nou pe panse nou pou leve 4h30, nou pe manze, nou pe pran nou sehri. Apre sa, lerla kouma nou tann azan Maghrib done, nou pe manze, nou pe anil nou zenn, nou roza. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan roza mem, li dir koumsa, e, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Selwi ki li pa kit sa de kitsoz la, قول الزور والعمل به, alor li pa kit قول الزور e tou bann kitsoz ki ena relasion avek li, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn itilite pou sa dimoun la, pou ki li res san manze, san bwar. Savedir roza, pou ki nou akerir sa taqwa la, li pa selman ki nou, nou res san manze, san bwar pandan lazourne, me roza, li al boukou pli lwin ki sa. Savedir, li vinn, kouma dir, enn mwayin de, li vinn netway sa linteryer la mem, ki pou, apre pou fer lefe lor lexteryer de nou, setadir nou bann manm lekor. Savedir, kan enn dimoun li pe gard roza, sa roza la, fodre ki li atase ansam avek bann lezot bon aksion, e pena bann move aksion ki melanze ansam dan roza ki li pe obzerve. Lerla, a se moman la, sa dimoun la, li pou remarke ki, ofiramezir ki li pe gard roza, li pe obzerv sa roza dan so vre sans la, li pou trouve ki taqwa, oubien, an dot mo, so nivo de spiritialite, li pe ogmante dan li. So nivo de spiritialite, li pe ogmante dan sa dimoun la. Mintnan nou vinn avek sa de kestion ki nou finn poze taler la. Kifer sa? E osi, kifer sa taqwa la? Kifer nou bizin sa taqwa la dan nou, bann frer e bann ser? Nou gagn larepons dan Soura Anfal, ayat nimero 29, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم والله ذو الفضل العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan sa verse la, o bann krwayan, يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله, si zot ena taqwa dan zot, si vreman zot inn reisi kiltiv sa taqwa la dan zot, ki sa taqwa la pou donn zot an retour? Li dir, يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Trwa kiksoz dan sa verse la, Allah dir nou ki sa taqwa la li pou donn nou, e enn ladan ki li tre konsern nou pou azordi. Alor, Allah dir, يجعل لكم فرقانا. Taler nou pou vinn avek sa. Apre sa, li dir, ويغفر لكم، ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم. Savedir sa roza la, li vinn enn mwayin dexpiasion pou nou bann dezobeisans, pou bann erer ki finn pran plas dan nou lavi, e Allah pardonn nou pou sa bann erer la atraver roza ki nou finn garde, nou finn obzerve. Seki pli inportan, kouma Allah finn met li nimero 1 dan sa verse la, se يجعل لكم فرقانا. يجعل لكم فرقانا, ki vedir sa? Imam Qurtubi, rahimahullah, dan tafsir de sa verse la, li dir, جعل له بين الحق والباطل فرقانا. Sa taqwa la, جعل له بين, li vinn pou sa dimoun la, بين الحق والباطل فرقانا. Li ed sa dimoun la pou ki li distinge, li diferansie ant seki bon, seki move. Pou ki li gagn sa fakilte la, li gagn, kouma dir, Allah donn li sa don la atraver sa taqwa ki li finn akerir la, alor li pou kapav ariv enn nivo kot sa dimoun la, li pou kone sa aksion la, li bon sa, sa aksion la, li pa bon. Sa se laverite, sa se foste. Sa se enn kiksoz ki mo kapav al ver li e sa se enn kiksoz ki mo bizin res lwin depi sa. Alor, sa larezon prinsipal ki nou aprann azordi, ki sa taqwa la, ki li donn nou, ki bienfe li amene pou nou, e kouma nou pe gagn sa taqwa la, se atraver nou bann souyam. Lakoz samem, bann frer e bann ser, zot pou trouve, zot pou fer remark ki, kan nou rant dan Ramadan, oubien nou travers inpe zour Ramadan, ou trouve lerla mem bann dimoun koumans reflesi lor zot bann aksion e zot koumans pran bann bon desizion dan zot lavi. Ou trouve lerla mem ena dimoun ki li pou fer, li kone li'nn gagn problem avek intel, komie tan pa'nn koze. Alor la ki li fer dan Ramadan, li koumans gagn sa traka la. Li koumans gagn sa traka la, ou trouve li ale, li al rekonsilie, kouma nou dir, demann eskiz, tousala, kouma, zis pou regle sa problem la, pou pa gard sa distans la. Alor, lerla mem ou trouv bann kiksoz parey. Ou trouve enn dimoun, Kan li pe koz bann move koze, li fini kone, apre ki li dir, "E mo pa ti bizin dir sa, sa se enn move kiksoz." Ou trouv li, apre inpe zour kot li pe gard roza oubien dan sa gran mwa la, li koumans koz bann bon koze. Li kone koz koze enn dimoun deryer so ledo, li pa bon. Alor li rekonet sa erer la. Ou trouv, lakoz samem, ou trouv bann dimoun, zot presipite ver tawba dan sa gran mwa la. Kifer? Parski la, linn koumans fer ladiferans. Linn kone sa aksion la pa ti bon sa, li pa ti bizin fer sa. Alor, lerla mem, li repantir, li fer tawba, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, seki nou'nn aprann la ziska mintnan, se lobzektif de sa gran ibadat roza la, e kan nou'nn akerir, nou finn atenn sa lobzektif la, kisa li profit nou dan nou lavi de toulezour. Mintnan, bann frer e bann ser, nou fer enn refleksion lor nou kotidien, lor nou lavi de toulezour, ki nou tou, nou kone nou lavi ki nou ena toulezour, ki nou fer. Nou pe leve lematin, nou pe leve lematin, nou prepar nou pou nou al travay, nou ale, nou al sers nou rizk pou ki nou kapav nouri nou lafami. Alor, nou fer enn ti refleksion lor la. Azordi, nou, insan, nou rant dan enn sitiasion ki noumem avek nou labous nou dir, lavi la finn vinn routinn. Samem ki zot dir dan enn expresion, metro, boulo, dodo. Savedir, dimoun la, li leve, li al travay, li retourne, li vini, apre sa, dormi, prepar li pou landime, ale mem koumsa. Nou lavi finn vinn enn routinn. Alor, letan nou obzerv sa routinn la, nou get enn ti kout larealite la. Alor, dimoun la, li leve lematin. Enn krwayan, li pe leve lematin, enn dimoun, li pe leve lematin. Si li'nn gagn letan, li fer swalat fajar, pa'nn gagn letan, li pa tro gagn traka. Li prepar li, li pe al so travay. Letan li pe al so travay, la, so preokipasion, se so travay la. Pena lezot kiksoz apar sa ki pou kapav vinn deranz li. Lakoz samem ou pou trouve, ena swalat zohar, li pa kone, e swalat asar, li pa kone, si pa ena. Alor, lerla apre sa, li sorti so travay, li vini. Li vinn so lakaz, letan li vinn so lakaz, li fatige, li pa kone li ena enn fami, li pa kone li ena madam, li ena zanfan, li ena mama, papa ki li bizin pran kont, li bizin okipe, li bizin get zot. Alor li bliye sa. Li pa kone akote so lakaz ki ena vwazin pe reste, koumadir, li pe res dan enn dezer, ena zis so lakaz ladan. Li pa kone adrwat, agos, devan li, alaryer de li, ena bann vwazin. Li pa kone so vwazin dan ki sitiasion ete. Eski kot mo vwazin ena manze dan so lakaz? Eski kot mo vwazin zot tou korek, ena kit problem, mo gete ki kapav fer pou zot, oubien eski zot pe bizin mo ed antan ki mwa ki pre avek zot, ki akote avek zot? Li pa kone. Koumsa mem ankor, li ena bann pros dan so fami, li ena so bann frer, li ena so bann ser ki ena relasion disan avek li. Li pa kas latet avek tousala, parski seki preokip li, se so travay. Alor, li bizin, kouma nou dir, leve lematin, prepar li travay, retourne fatige, repoze, prepar ou pou landime. Be sa se nou routinn azordi. Sa se nou routinn. La mintnan, apre ki nou kapav dir, nou pe koumans akerir sa taqwa la, nou pe gagn sa fakilte pou ki nou kapav distinge ant seki bon ek seki pa bon. Nou poz enn kestion. Eski se samem nou lobzektif prinsipal lor later ki Allah li finn met nou? Eski se samem nou rol lor sa later ki Allah subhanahu wa ta'ala limem, par so dekre, par so permision, ki nou la e nou pe zwir seki li finn met lor sa later la? Eski se sa nou lobzektif prinsipal? Alor, kifer nou bizin reflesi lor la, kifer nou bizin medite, pans lor sa bann kiksoz la, bann frer e bann ser, se parski nou la, se parski nou la pou ki apre nou pa pou la. Nou la mintnan pou ki apre nou pa pou la. Savedir Allah finn donn nou lavi, pou ki apre sa, li pran lavi la, savedir li pou donn nou lamor. Me eski insan, eski bann dimoun pe reflesi lor la, ki nou la zis pou enn ti period de tan, apre sa, nou pa pou la? Apre sa, nou pa pou la, nou pou ena enn randevou kot nou pou bizin al fer fas sa gran appointment la. Alor, insan, si vreman li reflesi ki nou kone nou tou, nou pa pou la enn zour, nou pou trouve ki boukou kiksoz pou sanze dan nou lavi. Boukou, boukou kiksoz pou sanze dan nou lavi, bann frer e bann ser. Nou zis fer enn ti refleksion lor enn kiksoz ki li kapav pou paret sinp lor parol, me kan nou reflesi lor la, alaryer de sa seki ena, lerla nou pou mazine bien, nou pou konpran bien ki vreman ena enn gran kiksoz ki pe atann nou pli devan de sa. Bann frer e bann ser, nek mazinn enn kout, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Malkal Mawt pou ki li pran nou rouh. Savedir, la nou ena pou al fer fas etap lamor. Nou finn fini ariv dan sa etap la. Nou bann fami, nou bann pros, kamarad, pe inport kisannla, pe donn koudme, pe pran nou, pe ale. Pe donn koudme, pe pran nou, pe ale. Kot pe ale? Pe al kit nou kabaristan. Pe dafn nou la, pe met nou dan kabar, pe anter nou, pe zet later lao. Apre sa, ki arive? Apre sa, ki arive? Ki pou ariv nou? Nou kapav dir dan sa moman la, zot tou ankor lamem la. Me apre, nou bann fami pa pou kapav res avek nou laba. Nou bann fami pa pou kapav res avek nou laba. Mem ki pou dres plans la, tou kalite, pou anpes later desann lor nou andan, mem ki pou met zoli nat, pou donn koudme zot tou, ena pou plant zoli fler tou, me apre sa, zot tou pou bizin ale, zot tou pou bizin retourn dan zot lavi, parski pankor ariv zot tour, me pou nou, inn fini ariv nou tour. Alor la, dan sa ler la, bann la pe ale. Ena zis nou la. Apre sa, ki pou arive? Nou tou nou konn tre bien. Nou konn tre bien ki pe atann nou apre sa. Be eski vreman nou finn reflesi lor la? Azordi, nou pe lager ant nou lakoz bann zwisans tronpez ki ena dan sa dounia la, ki apre sa, li napa pou vinn avek nou e non pli li pou pled pou nou, pou tir nou dan problem ki apre nou pou ete. Dimoun azordi pe lager. Fami azordi pe kase. Koripsion azordi pe paret, pe anvayir sa later la, e nou pe temwagn li, toulezour nou pe temwagn li, ki nivo de koripsion nou finn arive, nou pe temwagne, e mem dan nou pei nou pe temwagn li. Dimoun pe lager lakoz larzan. Dimoun pe lager lakoz larzan. Dimoun pe lager lakoz pouvwar, lakoz pos. Sakenn anvi vinn pli lao ki so kamarad. Dimoun pe lager lakoz later. Dimoun pe lager lakoz later. Zis pou ki li pe lager pou met later la lor so nom. Me selman, kan li pou mor, dan sa later ki ena lor so nom la, ladan osi pa pou al anter li. Dan enn lot bout, enn lot plas ki pou al anter li. Nou pe lager lakoz later. Nou pe lager lakoz bann lezot dibien ki atase Avek tousala, par exanp, ena leritaz, nou lager ki fer, fami kase ki fer. Lakoz, swadizan, mama, papa pa'nn konn fer lapartaz. Inn donn lot la la enn tigit plis ki sannla la, gran lager, pa koze ditou. Dimoun lager, ki fer? Zot lager lakoz larelizion. Dan enn relizion lamem, plizier dimoun pou lager lakoz bann plizier lekol de panse. Lager lakoz sa. Parfwa, mo met enn adorater, mo met enn moushrik pli pre avek mwa ki enn ki ena iman dan so leker. Ziska mem mo pou ayir, mo pou deklar lager kont sa, seki dan so leker sa imandar la, mo deklar lager kont li, e sa moushrik la, li vinn mo kamarad prefere, mo meyer koleg dan travay. Tou sa bann rezon la, azordi, pe fer nou kre laenn ant nou bann frer, ant nou bann ser, pe fer nou lager, pe fer nou vers disan nou prosin lor sa later la, oubien pe fer nou bann sezour terminn bien, bien vilin, bien, bien mal. Nou fer enn ti refleksion ankor, letan nou bann fami fini kit nou ale, nou kone ki etap vini, apre sa, ki arive? Nou tou nou pou bizin releve. Nou tou nou pou bizin releve, prezante dan tribinal kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Letan pou prezante dan tribinal kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ou kone ki Allah dir dan Koran konsernan sa bann moman la? Boukou ayat ena ki koz konsernan sa bann moman la. Enn parmi ladan, dan soura An-Nazi'at, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, "يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى." Sa zour la, sa moman la, kan pou ariv sa, bann dimoun pou koumans mazinn tou zot bann aksion ki zot finn fer lor later. Pran depi pli tipti aksion ziska pli gran aksion, e sirtou bann gran dezobeisans, nou pou mazine. Tou nou pou mazine. Nou pe lager lakoz later isi, nou pou mazinn sa later la laba. Nou pou mazinn sa lager la laba. Nou pe lager lakoz larzan isi, nou pou mazinn li dan sa ler la laba. Nou pe lager kifer? Tou sa bann rezon ki pe fer nou lager la, nou pou mazinn tou sa la laba. Aster enn kestion ki nou poze, nou pou ena pou prezant devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pou ki nou al rann kont tou seki nou finn fer lor later ki li finn anvway nou la. Mintnan, imazine, nou prezant dan enn tribinal. Tribinal lor later, mem kan dimoun prezante, li gagn per, li gagn traka. E pou kapav gagn ou kes, ou bizin gagn meyer avoka. Ou bizin kapav prezant bann argiman konkret, ki solid, ki vreman pou prouve ki ou inosan oubien ou ena rezon. Imazinn enn kout nou prezant dan tribinal kot Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala pe poz nou kestion, kifer nou finn lager ek nou vwazin, kifer nou finn lager avek nou fami, oubien ninport kisannla, ninport ki sitiasion ki nou finn retrouv nou. Mazine, nou pe dir avek Allah, nou pe reponn li, nou pe dir li, "O Allah, mo'nn lager avek mo fami lakoz enn arpan later," dizon, nou dir enn arpan later. Nou pe dir avek Allah, "O Allah, mo'nn lager ek mo vwazin lakoz enn bout miray inn rant dan mo later. Mo'nn lager avek mo vwazin, mo'nn touy li, lakoz li ti gard so loto enn tipe pre avek mo lakour, li'nn rant dan mo lantre enn tigit. O Allah, mo'nn lager avek intel, mo'nn kas relasion avek li. Kifer? Lakoz mo mama, mo papa inn mal fer lapartaz, pa'nn donn mwa kantite ki mo ti bizin gagne." E bann lezot rezon ankor kifer nou finn fer tousala. Eski se bann argiman konkret, solid, ki nou pou kapav prezant devan Allah, ki pou akseptab, noumem nou pou gagn onte pou dir Allah, nou finn fer tousala? Noumem nou gagn onte pou ki nou dir avek Allah, lor later get ki nou'nn fer, tousala nou finn fer. Nou pa pou oze mem dir avek li, parski se bann argiman ki pa tenir ditou. Kifer? Parski kan nou reflesi, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou isi? Se pa pou tousala. Kan nou reflesi, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou lor sa later la, finn fer nou konekte avek bann lezot par plizier bann relasion ki existe? Se pa pou tousala. Alor, nou bann zwisans ki ena dan sa dunya la, li pe tronp nou. Bann zwisans ki ena, bann divertisman, bann zwisans, bann kiksoz ki ena dan sa dunya la, ena boukou ki pe tronp nou. E osi, li pe gat nou axirat. Li pe gat nou axirat. Li pe fer nou oubliye nou vre lobzektif. Li pe fer nou oubliye ki nou ena pou kit sa dunya la, sa lavi mondenn la, ale. Li pe fer nou oubliye ki nou ena enn etap dan kabar ki pe atann nou. Li pe fer nou oubliye ki nou ena pou prezant devan Allah dan pli gran tribinal, devan pli gran met ki kapav existe. Li pe fer nou oubliye tousala. Alor, sa dunya la pe tronp nou, bann frer e bann ser. Nou bizin reflesi lor tousala, donn nou sa letan la pou ki nou reflesi lor la. Answit, lerla, nou pou trouve ki vreman sa pe anbet nou, ki azordi nou pe tom dan bann sitiasion, dan bann bases, kot vreman insan, si li reflesi, li trouve ki se pa bann aksion a fer sa. Bann frer e bann ser, sesi di, nou terminn lor sa bann pwin inportan la, seki nou finn aprann azordi, kouma nou dir komansman, nou dan le gran mwa de Ramadan e ena enn gran ibadat ki apel siyam, e li ena enn gran lobzektif, se akerir taqwa. Akerir taqwa, kifer, ki pou fer avek sa? Allah dir dan enn lot plas dan Koran, "Yaj'al lakum furqana." Sa taqwa la mem pou ed twa, o insan, pou ki to kapav distinge, diferansie ant seki bon ek seki pa bon. Atraver sa taqwa la, to pou kone ki kiksoz ki pe tronp twa e ki kiksoz ki vreman pou amenn twa ver sikse. Alor, nou finn aprann sa. Answit, apre sa, nou finn esey aplik li dan nou kotidien, dan nou lavi de toulezour, dan sa routinn ki nou ete la. Si vreman nou konn servi nou taqwa, ki kantite kiksoz ki nou trouve ki nou pa ti bizin fer e nou pou konn vre semin ki nou bizin pran. E apre sa, nou finn sit bann lexanp ki vreman azordi pe tronp nou, pe fer nou krwar ki se sa nou priyorite dan sa dunya la, e osi ki pe met nou dan bann sitiasion kot vreman Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ti pou kontan sa bann aksion la. E osi, nou finn fer enn ti refleksion ansam lor seki pe atann nou apre nou lamor, kan nou ena pou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala dan so tribinal. Alor, pou termine, nou fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa bann konesans la, sa bann informasion la, travers nou zorey, li desann dan nou leker e li fer lefe lor nou bann aksion de toulezour. Nou demann Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou tou akerir sa taqwa la e li gard sa taqwa la dan nou leker. Mem apre Ramadan, li ed nou atraver sa taqwa la pou ki nou konn sa vre semin ki nou bizin pran la, semin de lalimier, e non pa semin de lanwarte, semin ki pou amenn nou ver bann move kiksoz. Alor, nou fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou tini ferm lor bon aksion ziska nou lamor, ziska ki nou kit sa lavi mondenn la, nou ale, e nou demann Allah ki li fer fasil pou nou tou nou bann etap ki vinn apre lamor, bann etap dan kabar, bann etap kot nou pou prezant devan li dan so tribinal, ki Allah fer nou pase dan tou sa bann tes la, e nou demann Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou tou par akord nou, inshallah, enn plas dan so jannah, dan meyer de so bann jannah, Jannatul Firdaus. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.